Weil jaib cyn sgial é, fáilte go dtí episód I bhid is sé. Tá droch aimsir an is tá le lainta hí é as in as bé máireach freisin bé stem Darragh an máireach mar tá súlam nach mé se róhanna ach tá se tuí amach fuagraí go dunnach ach se nu fin droch aimsir na ní chuir teisteach am rómhór ces múte tas machcha go gaile má tá cuineat nó rud cinint mar sin ach ces múte sin ní chuir teisteach rómhór orm ach rud sart chorásam in éig sin agus tá máireach freisin na siblums bheith móisiúlaid agus bí me mó le sonnaí mar chaidín beg agus moinín sa bí me a brú sa bram mar se dynam golóir siúl bí me golóir siúladí ach le laintain is níor má mochar a réigen ra má mochar ibe agus anywhem siúlaid déitan do amach tas a tá cóta má báistí agus tá má an clúdach plastic chur a bram ach ní bhah sanní roiás den ní mai leis a bháisteachas a chuí ach ní le sam bí ar tuchar an pram chuneal faoi smacht man ar tá chuí láidir agus má bí na chuí láidir ateir in is suir an árin tá an oscailte mar se ní mór an fásca mín sa teo mar se bid ar tuchar is smáilm sa sort siúlas deas fad go minic neit me má siúil bí me má stoi bhfuil go le nó níos fuide go minic a tinna me sin faoi ró mar se bí me mó teim siúlaid beidir tíúach le go honú nó níos mú beidir ach sin rud aonins aonimhaim na leinte se Tásúil an beidir just an leúna dé ben aimse go má Tásúil an bhil níos tá níos meas na bhí é nó go háidir te máireach na rééis stem deir a tacaí ach se agus tá muid tunar an nolaigh níos freisin coppla seachtain eile is dó agus mar dúirs me taín beag nítí blion dí sé níteach 9 díis agus bé deadín an nolach sa antí I teach na suir de dúna beag seo agus na bheith me se beag bin rud mar mílteach gona ramhain agus móid cáirt agus na leanna óga le bar a dá bhór ag a hála te háláitiúil iach saintí le brúntanas agus bheith míltein agus chalasart rudí milliis le ní as teachna milliis ag a hála te ba ócaid mór iach saintí iach sé le helicopter agus ba rud iontacha as chóla me go méid saintí ba sé teocht ar a helicopter ríist im líana mar se tá muid súil go mór lei sin ach tá maoín tá sí róg ach tá mai ceap mó bhein Rebecca go tí nó go mór níos mó na an ile ach ábhfuil tá hén súlas be se go jazz be se an jazz ach is ócáid jazz ach tá mai ceap rud a bheits atálút as ar barúil ach go jazz ben helicopter tíocht go hinne suúr agus herig an airstrip agus sin bei saintí herig an airstrip fanna sa helicopter as tú an helicopter saintí an léir go dtín parpile mar se is ar geamh gairis go saintí ach bé me tá sú leis sin go mór mé bhí mé go hála tá sé bliantachan in is go teas cín sé blianachan má necht thug mu teánnaí agus bócaid jazz an jazz a fad agus tá sú leis sin camará ach caiid sé an nolaigh tá ní sam a caiidir bheiste cham leis an nolaigh sa méid
is sihfuil man nólaigh lá nólaigh agus táid cholána le chéile agus sihfuilm tá goile bham mar se go le bhamsa mar ísam go leir agus sihfuilm dína an nólaigh. Ach sean rud nach mailm na an seachtain nó mar sin nó na leinte rih lánach. Táráine mar an brú agus is stras bheit sibadáireacht agus taistil mar rá ní had am bheith taistil lá dhéomhre bíon seo gálaí steirmach í fiúan agus bín ar brú sin agus bit tú fear amach ó mé láise go má nó cis á lá hain agus ús cé go réile nach me dus tá is marnalach cear go leor me ach dus mainte grána go leor ar a mád main seo rá le lean fiú mé hain sart bhain gartal rubach tín sart agus bhain ar mac amach ar a mád le nílis cinad ach fós hain ní te go jazz na te dorach a freisin sa tú bí te dorach a lúa sart ach an bíon arm bí muid a taistal go dtín mórhíd bín muid caimuid an nólaigh I mo jo. Is te an jazz is síbhil ma nar tá muid an nar tá muid I mo jo bín bit an jazz le tuismóí Rebecca agus na teirachaí freisin agus a hancail síbhil ma sin ach mar an na leinte begus sin na tína ceir go leinte a bhí sin bín gaile plútaí pakailte le daine bí chalachan a mbealach I chéile chalachan sa mbealach I chéile is siopadáireacht ceannach bí mas Tesco nó Aldi nó Lidl nó chalad nó Duns nó fubi ceannach bín scuaine mar mílteach agus is feictarmsa bín go leor daine bín teart an rochniúmar freisin bín daine sart go minic ní samsar míaideach freisin. Bín toy show ar an nacht agus is cuilam san ar bhé me beg barod móra bheith me fian ceart na bréag a neceal agus bheith me a riimeadach ben ar a toy show na bhí me si beg be Gay Byrne agus barod móra tas bheith me fian ceart na bréag an is bacha mai lom na éire faoi tas an ceol agus nar dys na look. Wel, bedw rwbag ach sy'n na bregain. Sy'n an rwyd fi an sy'n amsan. Agus, bedw fresin na Cliffy PlayStation is rwyd I mar sy'n nhw Nintendo 64 agus Game Boy. Ni'r a PlayStation amsan ar me beg. Ashta clor is Nintendo lug fi amsa. Ach, fi mach o'r rimadach agus mar siat be me brenwyr an nacht ach pincha tasat na rei mar yn y fast tasat nein rwyd cen eisart mar fe sŵl ach mar sy'n hei ta pís a spray an agus tasat na pasti og nis sy'r eist bin dyna wan pasti og min sy'r character ma an ar rwyd cyntach agus bin a fís a spray lop rwyd cyntach Is am le couple of blian heb me heen go sa rubag lev kamera ach fós ein benni mer kudje le blianten dus ní venni mer an rudder fa sart rubag jazz a tjút sart imhuir mit a rubag lev ach kaurail nisirís ma vín boch no kailin bug le sart personality mar jera sart character pincha sin tainja sin sart concha leis Rodelle hanin slam foi na ma vín ma chat stach den kinch kailul footballer no rugby no rud mar sin har sin an nor kerkelor viten wa vi bledin bug fian kertig rugby agus sanig coach gona himroidi na héir na stach a sin chéad an a jacket an mochel bug vi na flash vi nerit einta ser Tá ma cepa mar ma go le mó be Petra Maheni agus be Bundiaki tá ma cepa mar ma go le mó
ach sé bh sin go deas agus ar páúil sort na rudí begus sin chuirte leis ach Kes múte sin bí nimar go ceol an san ní bheith gur ní bhí mór an ceol gaiolach bí gur pap rubeh nimar go pap chumsa agus nimar go béirla tá sam ní bheith asúlaach le gail a fós féin be chearcamach man éit caiintí leabhar a gail gus í cearcha leor béide gomach sort mach leabhar amháin gail go luaite is ní cho libhlíonn sort Dáach níos mú gailge béime an gailge gána caiintí leabhar sa dtí mar sin bhain sásta lei sin nó níos sásta le seachsart níos sam déta duna níos bhhairte níos mú gailge luanún mar dúir man na leabhar sa ach níos sam breanna mar réchaí tá bé mar bhfuil leitechas sa mí nacht me le staidm ach sé mar dúir mar breanna mar réchaí agus beidir mé popcorn agus mu cinn téite breanúirecha mainte leh teach chur meas chur mar Netflix. Kainte Netflix chunnn coppla bliana chu bhí mar brenar srá is cartún atá ach ní go fáistí na riire tá sé go chuoine fásta tanamtáir na Arcane agus sé ceangan na sránaí telefíse sfear tá feice mar riamh cé gur cartúna Is go golódaine mu sin nach chlusin tead cartún bu sé seafa sin bh mas te cartún ach tá an scéal an tá sé junta an bha go jo camerará sé bar sé níos sam sé ceangan na sránaí telefísfear a fiice am sé réchaí agus tháinig 6 amach a sin deach le dearnas níle 6 fiice am fós ach be me breanúir go gaiirid má súl go mór lei sin ach bhullainn go mór Arcane Tá sé bunaí ar cluife League of Legends níos mar mu sé clufisnéirí am híal mar níos sam mar an faoi níorrá sam mar an faoi na a bhreanna mé an ní gá go machchas a déanú faoi ní léonhhaid ige na riire leis an srá ach tan taiisteireacht scríbhnéireacht agus an animation mar a dearra tan de look thbár bhullainn go móra gaochanna tá gur rud cinnt le breanúir bhullainn go mór Arcane Staigil cupra déile an freisin ach sé bhullainn sin go mór níos mú aon déile tar Netflix go fóil a récha mar bhfuil aon déile take amach nachhfuil sam faoi ach thuirn naip go cógas teachó gus céad séú a réchaí tá sunga mé dara séú chumá céanna mar a hálinn go minic ní bhíon an dara séú bailach chamáile céad séú ach tásúlan go mé a réich me bhí chéad séú intach. Luama níos luachte cean rudí hainitslam go mór faoi nulik na Gina nulik ach rud beidir nachhfuil sig golódaine fum na gur vegan me héin as tá ma vegan is le Gemrianna ach mar sé bin an daine víach gur vegan me mit firm ketamid me gí go háirit Gina nulik mar bhfuil turcaíat go a bhéat Well, rud a víns ams tá tarm mail tá go ordaine amach lán is vígins muid agus go ordaine te tar cín a cócaracht tá a bhein ítach mar chócare agus dráir céile séra freisin agus mar se i muo na rin sínar na legan bit sin a cócaracht Rebecca agus séra agus Tá gom héin cún na beg beidir sa gist nach beidir na fátaí a chláán agus crackan jaar nó mar sin nach as beidir mai fátaí brútein bí me búsan me brúteir a ní na mór an
beidir rubacún a beidir níos mú gí na cócaracht. Ach se bín úsas mu glór tofu ag seitan freisin petáin bhlasta go jo náit turcaí nó moceoil bín seitan agus tofu agus bín Wellington rud pastry an jazz freisin crumpets agus fatty roastaí agus stuffing. Tá mai ceappa mar go mú chud is mógan stuffing hín sé daoine bit veganach réchaí mar rud mar linstúir accidentally vegan sí seans nó trí híimste mar deara mar se cesmút an turcaí agus an bagún. Tá choilrá eile ar a bláta choilrá eile ban nach vegan réchaí na luhannaí tá a thyme agus na rudis na garló agus an gravy. Chud is mógan ná bit vegan réchaí mar se ní tá sé frosta go leor tá sé éca go leor ré go leor rud amháin áú le rud eile ar de coppla te a túúd agus tá blas ítach jazz agus fun na daoine eile tuismáí Rebecca an Rebecca ní vegan sin nach banna te an taine bheits sa Gina nula Ionad na cócarítin Rebecca Sarah Sívalópa was it gravy, fatty brúte, fatty roastaí ní choláin hainís Brussels sprouts le basívalum sa mar sé tá sé frosta go leor chuine mai ché Gina an nulach me má vegan tas a bhí mu ní hómas de kid saine ach techt brenn ar coppla just líne agus se frosta go leor mar rás art go leor gan a rudaí dus an ball a Gina an nulach gomininic se na luhannaí sin time goáid sinne sar Gina an nulach na rí a ball an nulach mar dear an Gina an nulach áid mar se bhí se ra go leo mar se tá mar súl gom hór leis sin ríist marús me tá goile tá gáilem mar se ach se ní ar an ggóléon eile le rá na sem teachtainse agus feici muid cecha mééis mu éis steirm leúna dé bechaúirt ce go leor agus ní bhéh leteach sa mí i ríist nó sa bhí an teachtainse caiit nó caiic sechanis te an caiic seán anaid tean tan tám gimocht anaéis go te gimocht temocht an sciúpaí ráis go nó sciúpaí réchaí fach maitine Tásúlam mata se be sa gár géistecht leis se nó mata bneachan na sain nó fi becinrod go se paint taine bheits agus se ní léonrad eile rám mar se fach muide sinna mar se sinné mar se slán go fóil.